Vakalevu na reki ena vuku ni veikacivi ni Kalou ena nomuni bula. Au kila ni lesilesi tiko mai Viti ena veikacivi ni Bose ko Viti, ni gole mai vata kei Radini Talatala ni veiqaravi ena vanua levu oqo o Bula. Au kila ni sa mai dedena tiko. Ia ni se bera ni o ni kidavaki vakalotu ena gauna balavu ni sa mai veiqaravi voli tiko kina i Draki. Au kerea me ni vosoti keimami tiko. E sega na vosa e matata, sega na vosa e rogorogo vinaka ga, e tau tiko na vukumu, na vuku ni nomudrau lomasoli. Drau mai colata vakauasivi me qaravi tiko na bula vakayawa ena loma ni vanua o Bolatagane. Gauna ni mani tiko e dua na vosa ni veikidavaki e lekaleka, e sa bali na kena itautau. Mai gusudra tiko na lewe ni vavakoso lotu era sa dabe toka. Ena siga levu vinaka edaidai, sa vosa kena. Da kila tou sa vakataka na wasewase na sauci e dua na sere. Ni oti ga na sere oqo au sa kerei ira na gone me ra gole yani me lai qaravi na nodra Sunday school ena family center ko Toga e sa dua oqo. Sunday school, kei ira ni ra sa gole yani ena 11 me lai qaravi na nodra Sunday school. Sa vinaka sara. Se bera ni dolei na vosa ni veikidavaki, ke dua na ka au gadreva meu vakaraitaka vei keda ena noda mai sota vata ena iwasewase oqo ena Sauca ena mataka ni siga nikua. Ke dua na ka ni nanuma ni qai kauta lesu tu e Ireland, ni qai kauta cake tu e Scotland, au via vakadreti keda ga na gauna. Mai muri tale, kevaka meda dau lotu vata, ke da vinakata me taucoko na noda soqoni, oqo e dua na ka bibi meda dau vakabibitaka. Se koya na gauna. Au tukuna na ka dina, au sa tawa e tuba, au sa kaya toka vei talatala. 11 na kaloko sa tiko. Au sa taroga toka na time. 10 to, 5 to. E so sara ga na ka lalai vaqo eda vakabiuta tu ga. Vuqa na gauna eda biuta tu, eda kauta mai na vakasama vakaivalu. Eda dau tukuna, ke sa rawa ni cakacaka, meda yaco i kana kena gauna, da sega ni yaco mai kina eke ena gauna ni lotu. Rawarawa ni da tukuna ga vakavosa, ia na kena cakacakataki so na gauna dau dredre. Ni vosota ke bibi na ka au via vakaraitaka ena mataka ni siga nikua. Ia oqo e dua na ka au gadreva meu vakabibitaka vei keda na ivavakoso lotu Wesele kei na vuvale tale vakalou eda sa tiko ena mataka nikua. Baleta oqo e dua na ka au sa vakabibitaka tiko o yau ena wasewase na Sauca, vakabibi ena noqu valenilotu mai Saveta. Sa kena gauna, koya bera, koya bera. Keimami lotu toka vata tiko na veimatalotu ena siga lotu levu. 7 na kaloko sa tu na vavakoso lotu Wesele ena loma ni hall me tekivu na lotu. Era se bera mai na veimatalotu. Au sa tukuna vei iratou italatala na apostle, to, 7 na kaloko tekivu. Tekivu na lotu, cauravou na qiriqiri, keitou tu i loma lotu Wesele, era bera kece mai na kena vo. Na ilakolako, ya meda qarauna tiko na gauna. Au sa via vakadreti keda sara ga na ivavakoso, keda vinakata me taucoko na ilakolako. E so sara ga na ka lalai ya meda raica sara vavinaka. Kevaka e sega, eda na yaka surusuru tiko ga, kevaka da biuta tiko so na ka lalai vaqo. Au sa solia sara tiko na qase veiliutaki mai Ireland me dolea sara tiko vei keda na vosa ni veikidavaki. Sa malo. Au vakavinavinaka vakalevu na mataka nikua. Loloma levu ni Kalou. E taka ga vei au talatala ni rau tu na siga lotu levu. Au na mai dolea vosa ni veikidavaki na mataka nikua. Ia au sa vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni vosa ni veikidavaki, rogorogo vinaka sa tau tiko na vei keda na mataka vinaka nikua. Au tucake meu sudra saka tiko a italai ni Kalou ena mataka vinaka nikua. Ena vuku ni vosa ni veikidavaki, rogorogo vinaka sa mai tau na nodra lewe serau ena mataka vinaka nikua. Sa keimami vakavinavinaka vakalevu ni ciqomi ena nodra na mai vakaitavi ena siga vinaka nikua. Da kila ni sa totoka tu na draki ni siga vinaka nikua. Au vakabauta tale ga ni yaloda tale ga sa na totoka tu ena siga nikua. Au sa via vosa ni vakabalavu. Au taura ga na gauna meu dolea ga kina na vosa ni veikidavaki. Rogorogo vinaka sa mai taura na nodra lewe serau ena mataka vinaka nikua. Sa vakasagai na levu. Kere sara dua na sere mai vei iratou na wasewase mai na vuli. Sa vinaka, au kerea ni sa da lata mada na sere, 186. 186 ni sere, eda na dabe tiko ga ira, eda na lagata na sere, na imatai kei na ikarua ni tikina. Jisu, au yalataka oqo vei kemuni, meu soli au taucoko, meu sa qai nomuni. Na laga na imatai kei na ikarua ni tikina. matada tiko vei keda na ivavakoso lotu Wesele eda tiko na mataka nikua. Na ituvatuva ka sa mai tekivu na noqu veiqaravi, au sa vinakata me dua na ivakatawa mai na North, dua na ivakatawa na South, e dua mai Island. O iratou na kena ituvatuva vakalotu Wesele dina qo, o iratou, eratou qai dodonu me ratou qai lai vakatabuya na nodra qase ni veivale ni lotu. E noqu itavi na vakatabui iratou na qase ka ratou na noqu liga imatau ni veiqaravi ena tabacakacaka na fellowship eda tiko kina. Na noda isoqosoqo lotu eda tiko qo, eda sa vakatokai tiko, rogoca na yacana qo: Fijian Methodist Fellowship in Britain, eda fellowship tiko. Ia me sa na noda logo tiko na veigauna taucoko na ivavakoso lotu. Eda sa na kila ni ivavakoso lotu i Bolatagane ena logo ya, Fijian Methodist Fellowship in Britain. Kevaka eda na vinakata meda cakava tale mai muri na noda logo, me coba i liu ya, qai coba na noda ena veitikotiko. Sa qai na matata ya, ko sa qai matai na noda mai sota. Kevaka e vinakati e dua na logo, Fijian Methodist Fellowship, kevaka qai biuta ni bista, qai biuta na kena boya ya, e totoka, me tu ga na noda lotu raraba, me sa matata tiko ya, sa kabi tiko ena lori ni Australia, na qai vakamacala tiko e muri ya. Io, o iratou ya, eratou veiqaravi na tabacakacaka raraba kei Malimali, kevaka e dua na ka au na vinakata ki na South, au na tara ga mai vei vakatawa na South. Ke dua na ka au na vinakata ki na North, au na tara mai vakatawa na North. I Island, vakatawa mai Island. O iratou na qai vakadewa sobu vei ira na qase ena veivalenilotu me vaka tiko na ituvatuva. Baleta o keda, eda vakatokai, we are Methodists, we follow a method, that is why we are Methodist. If you follow a method, you are a Methodist. Bula vakaivakarau. E sega ni da caka vakaveitalia na ka, eda na biuta vakaivakarau, kena ibalebale, ena lesu tale yani, ni lai bosea, cabe mai, ena qai mai bosei, qai lesu tale yani. Ya ga na kena ivalavala, me na matata tiko. Sega ni tiko vei au na kaukauwa me meu vakatulewa, nomuni na lewa. Na liga ni veiqaravi qo, ena qai kauta na itukutuku ni lai bosea, kau lesu mai, keitou na qai mai raica, na qaravi vakacava, lesu yani, ni sa vakadonui, eda na qai cakacaka tiko. Sa nuitaka na matata, e? Sa tiko beka na noda dauniulevu, vale mau mai vale. Sa vinaka, sa da na toso ga vei iratou sa tiko rawa. Vei keda na ivavakoso lotu sa ka ni marau vei au, meu cavuti iratou qo. Meu sa na cavuta, au sa nuitaka ni dou na cabe mai, mo dou mai tu, mo dou sa na vakatabuya na siga edaidai. Kina ivakatawa me sa veiqaravi ena South, Manoa Ratubalavu. Veiqaravi mai na North, Aminiasi tiko i Sydney. Veiqaravi mai Island, Natanieli Draunidalo. Noda Tui Rara Levu, ko sa tiko vata kei keda nikua, Taniela Ratu. Kei na noda vunivola vakaitamera, o Jova Vakaivalu. E yali tiko ga mai na noda dauniulevu, sa da na vakatabui qo, ko sa sega ni rawa ni da na veiwaraki. O iratou qo, eratou sa kacivi ki na veiqaravi, sa kena ibalebale na noqu na mai tiko qo, o iratou qo na noqu liga ni veiqaravi, ena noda veiqaravi, ena loma ni noda tabacakacaka. Sa nuitaka ni sa matata vei kemuni, Manoa Ratubalavu, e turaga ni Cicia mai Lau, turaga ni Vanuabalavu, Aminiasi, turaga mai na koro mai Matuku o Natanieli, o turaga ni Verata, ka rau sa tu e sega mai Maui. Sa nuitaka ni matata tiko ga, na toso tiko, me na qai matata tiko na ilakolako ni noda itosotoso. Sa kena ibalebale, ena noda ilakolako, sa veivakadeitaka, ko sa iteketekevu ni yabaki ni noda lako vakalotu. E sa da na okata tiko noda na soqo nikua me sa iteketekevu noda yabaki vakalotu. Sa kena ibalebale na tabacakacaka ni Fijian Methodist Fellowship e Bolatagane, qo na kena isevu. Eda sa na volai vakaitukutuku ena itukutuku ni veiqaravi ka a talai mai kina mai Viti me mai veiqaravi kina e Bolatagane. Sa nuitaka ni na maroroi keda na Kalou, eda na duavata ena veika eda na qarava ena mataka edaidai. Kerei meda sa cuva ena masu. Kemuni na Kalou e loloma, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena vuku ni sa mai solia na nodra bula ena nomuni cakacaka. Ni ciqomi ira mada na nomuni loloma. Ni dou na sinai kina na nomuni Yalo Tabu, me ra rawata vakavinaka kina na itavi era sa na vosa bubului kina vei kemuni ena mataka edaidai. Keimami sa nuitaka tale ga ni kemuni na vakauqeti ira na ivavakoso lotu me ra totaki ira na nodra dauveiqaravi era sa tu ena mataka edaidai. Keimami sa masu ena vakavinavinaka ena vukumuni ga Jisu na neimami liuliu, neimami iVakabula dina duadua ga. Vei kemudou na kacivi na veiqaravi ena mataka edaidai. Na ibalebale ni noda vakataqara vei keda na noda ivua, na noda vakamarautaka, na noda lesia e dua na tikina me noda kina itavi, sa ikoya duadua na keda isau. E levu na cakacaka i Karisito e dodonu me vakayacori. So e rawarawa, so tale ga e dredre. E so e rawarawa kina meda dokai, e so e levu kina meda beci, e so e veirauti na ka eda dau vinakata, e so tale ga ena sega ni vaka kina. E so e rawa kina meda vakamarautaki Karisito, ka vakamarautaki keda tale ga. E so ena sega ni rawa meda vakamarautaki Karisito vakavo ga kevaka eda kakua ni muria tiko na lomana. Ia na kaukauwa meda cakava kina na veika oqo sa soli mai vei keda ena vuku i Karisito, o koya sa vakaukauwataki keda. Koya gona meda taura na noda veiyalayalati ki vua na Kalou, solia na noda vua na Turaga, ka bolea na nona kaukauwa meda kakua ni lesu tale ki muri. Meda sa vakarau tu meda vakarau tabakidua ki na nona loloma. Tou sa digitaki, tou raica na tiki ni pepa sa tiko qori, tou kila na vosa mo dou na cavuta, tou sa nuitaka tou na cavuta na rogo levu, na yalo e qaqa, ni tou sa vakadeitaka na veikacivi na Kalou ena nomudou bula. Ko sa vakadinata ni sa kacivi iko na Kalou ki na itavi oqori, kei na isau. Ko na dau vakarorogo, muria na lawa ni lotu Wesele kei na kena ivakavuvuli, ka dau cakacaka vata kei na nomu itokani. Ko na dau masu, dau wilivi ka vakasamataka na iVolatabu mo tubu vakayalo kina. Ko na dau tiko ena veisoqoni vakalotu, ka dau veivuke ena cakacaka ni Kalou. Ko tale ga na itavi ni ivavakoso lotu, au sureti keda meda tucake mada na ivavakoso lotu. Noda tovolea tale ga meda solia noda vosa ni yalayala kei iratou sa vakacabori na mataka nikua. Kevaka eda sa na duavata na noda bolebole, noda solia noda bula vua, meda na qai cavuta vata kece ga ni taro oti oqo. Keimami nakita ka vaka kina ni sa vukei keimami kina na Kalou. Ya ga na nomuni itavi. Na taro oqo. Vei kemuni na ivavakoso lotu na Fijian Methodist Fellowship e Bolatagane, kemuni na solia na liga ni veitokoni ena nomuni masu, nomuni loloma kei na nomuni veiwekani vei ira ko ni sa mai digitaka sa vosa ni yalayala e mata ni Kalou ena mataka edaidai. Ke sa dau duavata da cavuta vata kece, keimami nakita ka vaka kina ni sa vukei keimami na Kalou. Eda masu. Kemuni na Kalou e loloma, ni maroroi keimami, keimami dina ki na vosa ni yalayala keimami sa mai cavuta vei kemuni. Na vosa ni yalayala Turaga me keimami dolea kina na nomuni a mai cabeta na kauveilatai ena vuku i keimami. Kevaka na dakua ena siga enanoa, na siga mo na nanuma kina na nomuni a cabeta na kauveilatai, ko ni a kaya Turaga, ni qai lomani ira oqo era sega ni kila na ka era kitaka. Ia Turaga, keimami sa bolea ni keimami sa vakawawa. Nodra bula na dauniveiqaravi na nomuni lotu. O ira na qase ni veitikotiko, na tuirara, o ira na daunisere, o ira kece era sa vakaio kina vakaitavi na nomuni lotu, keimami sa mai cabora vata na bula ki vei kemuni. Ni tauri iratou mada na ligamuni loloma ena mataka edaidai. Ni solia vei iratou na yalovinaka, na yalomalua, na vakarorogo, na qarava na itavi. Sa mai cabora iratou bula ki vei kemuni.